Oh, kardom. Oh, kedamtang tarik 22 arni Assam border lapen Meghalaya border along alanglitum Khasi atum Karbi Anglong vangsi thengpi kanghupon, labangso athengpi kanghupon along abangke che-ap dut chotengkheng dutlo, lasi kehai karlitang Bidya Sing Lekthe abangke alangli apran dam nangkoklo, lapen pini dak ahemtun vet budi nanglelo, lasi neli non Duar Amla pen dak labangso Bidya Sing Lekthe kethitang arpum neli ta dak ahemtun along neli ta nangchetong nangkoklo, lasi nanglitum aphan neli paklangpon non labangso Bidya Sing Lekthe kethi arpum.